Bînerên hêja ev gundê me destnîşan kirî ku em hîn pey vegeriyanekê beynê ew jî dibêjinê gundê Îsya. Îsya çîroka xwe heye ku xelkê vî gundî vedigeritin bêjitin di mêjûyeka kevin de vê deverê mezarek lê hebî demê xelk êvariya yan şev di vî cihê re dihat ronahiyek jê çû yan ku bi zimanê wan nîrhek jê çû yanî nîrhe yan ronahî ku ew dibêjinê Îsya, Îsya yan ku ronahî. Ji ber hindê xelkê vê deverê hez kir ku gundekî li vêrê çêkin. Ev gunde li vêrê danan ku dibêjinê gundê Îsya. Ev gunde dikevîte li ser rêka kevin navbera Şêxan û Baedrê. Xelkê vî gundî hemî Kurdên Êzdî ne. Pitir ji 400 mala lê heye ku xelkê vî gundî vedigere dibêjitin gundekê kevin e ku sala 52 nêzîkî 40 mala bûn û pîç pîçe ku heta vê gavê ya gehiştiye 400 mala. Ku em pitir pê zanîna li ser vî gundî xir vekein yan jî têkeliya xelkê vî gundî bikin yan jî mêjûya vî gundî bizanîn yan berê xwe deyne dîmenên ciwanên vî gundî kerem ken dageriyanekê nav da bikein. Zozana welatê li gezê bûye qişimê. Ya wel qişam, ya wel qişam bêmiradê. Ya wel qişam zozan deşta xizan dar kevate. Ere mireke dezizya mireke cizira bota bersinga qeşema gil hovana cot bi cot مسابقة بسيدة قابا جدي والحياة هادلة مقشمي. خدای با پیره بابیم لبا تقریبا 700 سالیان بی گندی. ام قدیمت اسیانیا. خدای پا عمر من 77 سالن. عمر 77 سالن. و جابر گند سیچل مالک بو نگلک بون. و معاشت آوا جوتی بو جوت خراب بو. بخو جوت کرن و داس که دروتن و شخرات کشانه بدره و جنجرات قطان. و گند معيشة گندی بسر فلاحية بو. اف او نبو ارزاق ومرزاق نبو كينو. وجا گند مشك الحمد لله نوې بوجوي. نو بیا تقریبا 400 500 مالی. خود بدی سیاره نبون. سیاره نبون لنگا چونه شیخانه سونه. آشد آوه بون. اد مکینه نبون. ما بارد جد ما جد براشی نه گنمی نت خوار کسی جهو. برنا آشی آشوانی تهران و آشد آوه. و تینا مال خود کرنا کلورات کرنا نانه جهی بود فقیری بود چونه بود. و جوابه مگو گو سالا بفراسور. گو سالا بفراسور گو 7-8 روزا 20 چو ایک ماه. ا 20 زوستانه. گو سالا بفراسور گو پیش روزا بر بفرات. گو صبح که امرا بوی گو ما دری بکر گو افسر خانی کفتی. گو ما گو گند خود خراب و چو گند نما. وجا گو وجا بره اسطبل هاو ما تقول اسطبل رخكي حيواني مر رخكي برخكي او للنبستن عالي مالته للنبستن. وجا گو وقت ما دری فكر گو ما گو خود گند چو پاپ سر در او خانی کو سر سر در خانی. گو عاشا کوچکی ما بو ما اسطبل ناف دواره وان. گو کوچکی خول دریدا. گو کوچکی خول دریدا گو دلی سبون مدگو دلی سر خواری بون. گو بفره صمت گو قلاوه بابو. گو برني کوچکت راوت. گو آبچا. Got me got elhamdulillah roj were got bû yanî befrê vekir bû bosayî. Got got me ca me rabû bi darekî na merik got me serederê da got me erdê kuçik tiraşe me pêlê kir pêlê kir pêl kir got me zanî erdê ê kay tê da ê sotin tê da ê mesela ka ê me tê da ku ew. Got me va kire ciyara got gelî gundiya netirsin netirsin got em teqrîba 20 30 40 malî bûyîn. Got Xwedê got çi rojî ma. Got çiya gewrik berê befrê veda. Veca got wextê ber biharê ço got ew heywana çiya befr heliya got ber çiyayê çon. Got nihoş kewêl sûsik wêl sûs mayl meqlûbî. Wî meqlûbî nihoş kwêtê me hêşê wextê befra sor sala befra sor. Şareke sor bû êke spî bû. Vela ku heywanan nema beşerî kêm bû, rizqê beşerî ne wekê niho bû, embar nebûn. Meselê gelek felahê gelek çand ba, tixarek çand, deh wezna çand, deh wezna ceh, deh wezna genim û cotê kera bû. Veca elhamdulillah ji Xwedê niho wa xwe bû ji dayîna Xwedê. Ev rêze gunda me heş heş mamreşa hata boza. Bi xwe darik birine Mûsil. Birine Mûsil firotin dane qesib. Dane wezneke cehî. Bi xwe tişt û mişt tînan wî barê dara. Rabegê xwe bike ka ebla vegê ma çol vegê ji va mîrekê Cizîra Bota Yewal qeşem Yewal qeşem Lewetê يا الغشام دقوم سابقو سرمزنو أسوناكي Piştî delalê dilê xwe evdala Xwedê wezê kalê bozê dexandî bi serê kurê xelkê çi car nake. Ez ê piştî delalê dilê xwe evdala Xwedê sala birê vê salê çi car û çi cara mêra nake. Ez ê herim sera Diyarbekir ez ê rabim ber xuldiyanê İslamê rawestim. Ez ê birca bele êj bin xirakê. Ya wal qeşem, ya wal qeşem, lê bê miradê. Li wextekî li ferman rewa ev qebame li binî bû. Nexweşî çêbû, gundî kiçko bû, qub hêlan, aware bûn, gund xirab bûn. Rabû sala berî sed salî ev qub cake dî me li hêre çêkireva. Ew asarê tu derkê me hewlî hêre kirin. Tirif me hewlî hêre kir, me hêre lê kir. Wext û zeman hatin ew qub gêçê bû. Sed sal borî gêça me êwirî, xirab bû. Me rabû cake dî ser hesaba gundî. Me helan birî, me kirî û ev qub sala 2008 98 me dest pê kirin eva tarîxa wî nivîsiya me ev quba me mêsiya nûjen kir. Me nûjen kir ser hesaba gundî, ne ser hesaba çû kesekî. Gund xir rabû xêrê û xilmetê û dest hakariyê û gund ji berekî. 56 roja me xelmeta vî mizarî kir hata ev qub temam bû hate wcûdê. Hilêl ma dane, hilêlê meşt qedîm zeman dana, an beyne ziyarat, beyne laliş, emarat keyn, ciwan keyn, salê el wextekî bîstî bi heyva pênc tawafa vî mizariya. Îsala bîstî bi heyva pênc ewan paliya em tîne xwarê, ciwan dikeyn, zelam çine serê, destekî nûjen danêne serê û û tawafa wî dikeyn Bi xêra her malekê serbirekî û her malekê xwarêt eynî tînê hêra û li mal xelkê gundaş li me xirt bin, em rê û rismêt xwe bîstî heyva pênc îsala dê wisa bit, sala çû li hijdê bit carna nozdê bit, elmuhîm îsala bîstî heyva pênc tawafa eynî ye vî mezarê me mêsiye. Micêwrî hey, micêwrî me guney nesax e. Kurî me no cewaba yedayî kurî diêtin ewş mamosta ye mielma. Nê hazira me telefonê çinkî kir xdil derê qaim cewabê da. Ew xilmata wî dikan înya û çarşemba çirayî hil dikan tedî çirayî ji jor da bû têne paqijiya hêra dikan rê û rismê nav zehmanî dikan êkî emrê xwedê kir vêt ew hazir bên cihê qebrê dest nîşan kin şnûdê qebrê kolin û veşêrin. Kesê mir li vî gundî lazim em berê bîn danîne ber derê qubê hata qub em ziyaretê wî çê bid û duşnû hewriyê kin micêwir Şêx Biro Brahîm micêwirê vî vî mizarî. Eva berî hev baba ew micêwirê di vî gundî ne. Yanî hev bab gelek e yanî her dê bêjî her babek çê bi şê şê sala em nabêjin sed salî em em emrî nakin sed salî. Wî şê salî eva hev baba ew micêwirê babî bapîrî cidê wî çinkî maleke şikestiyayî dûrî bela ne dûrî xilmeta ne şolêt xirab nakan êt mutedeyîn in êt xêr û şera gundî dane du mirov kene şerê xilmetek çêbit hawar û gazî di gundî da. Legelî camêra şevanî wanê şevê bêda dengê dîka do li min lal bû lolo axano şevanî wanê şevê bêda dengê dîka do li min lal bû Le bila Xwedê biparêzî bişarê çeto bavê şemo rabo bi giranê Semkana caxila Cemîl axa rabo bi giranê Ewî dengê xulê girê qaymeqamê zoxê û Can mişanê muşê bi hebabê Elîkan û hebabê pecîna ra û Xwe berdabû kevrê bû kara li hopa babê min kola ser serê kuzka kuraniyê ro Le şeva nîvanê şevê bêdem xwe berdabû ser serê qesaba ximsê olo. Gelî camêra xwe berda min ser serê qesaba ximsê û bi şarê çeto go wa Heseno go bilê waxe Go axa ez ketime bextê dim navê Xwedê ji min re were rayê ketine ez bi şarê çeto me Ez bavê Şemo me ez mezinê 12 eşîretê kurê camêra me Hesenê Osman axa go wa bi şaro go bilê wa go eyb ji bavê te re şerme tu zirta dikê Ez Hesenê Osman axa me ez melekê mewtê ez Xladî şevê me ez mêrxasê devirasê me Hejmara kavirdî bo me Mane dibê here eynukan qezê Tenîşta jinka xurîne ji xwe re bike methan û zirtane Mane digo çi dewr û zeman e çi car û çi cara ji te nayê me rayê lo. Oy lê lê dayê. Ev kêlene seyda bo noka ye, bo werzî ye. Demê qilê bê bo noka û bo werzî wan. Me çend bo dexilî me hindek vêd me hebit hindek şof ji hebit bo noka bo werzî çeng û şof her çêtireş pirêzê. Û bi nisba ewa dîşik enî harîkariya felehî geleke kêm e ling me. Bi nisba kêmiyê bi nisba gazê nîne enî Dê pênc donem dê donemê dê pênc lêtrê digazên. An du lêtrê digazê, du lêtrê digazê xastet bo me. Kêmiya kêm e, ewe kêm e. Bija felehî mihtacî va nava xira vêt bo rehebete. En yarîkarîj hikûmeta herêmê. Vêt bo me bite kirinj bo feleh. Ev xwe tiştekî dê havêtê vêca ew ser imkaniyet felehî dimînet. Mesen dê bijî nava felehî ya hey noke hey. Tu zanî nokê şik vêt du gêsin bête lêdan. Û du gêsin şik mesrefa pala tu zanî yanî gelek dê kefte serê. An dê kê tekelif kirin, an noka giran e, an nizba kêm ye, nizba van awa xira ji ber hindê ew dikin. Şov bo şovê ew dikin. Hema heş piştî baranê ewilî tên baranek du dê bite mewsimê çandiniyê ê şovê. Heta teqrîben bêje nêzîkî 40 e. Em bêjin 40 e. Enî heta nêzîkî Xidilyas e. Mewsimê çandina genmî ye. Û piştingî vî demî dê bite gera qilêba. Her qilêbin hindek çandinî jî ke ya genmî. Û dê qilêba ew ken ê çandinî no hebete ê gelek hebe dê no şêt bişînin te qer bişînin. Ê ew neke şik dê qilêbê xwe ket bo kengî bo heta heyva sê 12 heyva sê heta 25 wextê mewsimê nehke ye çandiniya nehke ye. Û piştî hingê şik yanî dê bite gera gindora wextê çandiniya gindora tirozya ev yew yanî heyva çar heyva 11 kebaran bin geleka baş e seyda yanî heyva 11 Nêzîkî yanî bite nêzîkî 12 ke baran hatin gelek hingî bo ya baş e bo zîraetî wan. Elhemdulillah îsala rehma baş e gelek hatiye yanî baran gelek hatiye elhemdulillah geleka baş e. Ta vê gavê baş e bes du sê baranek yanî baranek heyva adarê bit ya nîsanê baş e. Ayva nîsanê baranek be elhemdulillah geleka baş e yanî dê birit bo biryarê dê baş. Ne vê rexê seyda ev bîr û ew nehatîne kolane. Erdê me çengo ne em dibêjin hindek jê dibêjin me ev senet yanî ne milk em bên bite melek yanî yanî milkî. Wana. Senet me peyên em bêjin yanî gelek jê gelek jê no deşta me binî teqrîben bêje hewalî 78 tixarekiya metara. Baş e berî vê gavê gotin metara. Baş e ser çav. Yanî dewrên nizam cêmê. Ew metara heta vê gavê me vema me vema ew metara ne rabû ne em kîmyawî stînîn ne gazawî stînîn ev tişta enî xirê me jê bê barî. Ew şim'anê henê digo Elî Kala Raste roja koşk û dîwana tu axay ez xulamê te me Erê digo roja qewamê giran Tu cila bî ez rivatê te me Dehay mîra Dehay li me Dehay abo Dehay li me Bale digo dilê min xema babo di xemê da borî zanê li boriyê da reqê gedeme dilyozê nalê kete axir mekînê da Şamidî goska Elî kê bedê ribadî mala azma dê da mîro Ferman girane weylo Amira Damira Dê teqrîben serê heyva sêl biharê de wextê çêre hey wextê çêre xweş û wextê bihare kesk nîsanê wan. Vî wextê salê bes pez li ser xwe digeriye ne tiştekî dixwe ne tiştekî ji erdê dihesilînê hema ser wextê vî wextî wextê êm e. Bes hema da ne bi êm bikeve û li mal de aciz nebe min dibin û tî nuha. Xwedê gelek mesref jî çe û gelekê bixwe jî pî dimirê û pî hemer dibê û û halê wî nexweş dibê û rezîl dibê li mal de. Nuha haliyen heka ber newalekê bê ya nuha haliyen hemû ser meqtûra ye li mal e, ava li mal de ye. Ev nuha wextê zayîna pezê ye. Vê heyvê û heyva boriya hema nuha wextê pezê za. Hecî em zanibin em nagne te'biş xwe re. Hecî em zanibin wê zê em sibê li malê digirin. Hecî gelek nuha dizên gelek cara deh panzel ba em li vir dizên hema em kere dibin hema hema. Heyla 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 Asmala mira talya şira عرفني هذه كاروانا عدمانا كاروانا غربية. Karmanê ezmana kawra xelbidanê wel dera bêkaniya gurê li mêrga baco çemê tixêriyê li deverê Aflîdê quza kurê şemê carê xwe birda û dera bêkaniya gulê mêrga baco çapê Alevan dike mamê helê helê ezmana tu kurmana kiriye belî sê qantira beşê ew qantira darê nisraniya milê xwe dayne bacûk virgê deverê Eylar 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 mala mêra talya şêra Ara mına mına Xudayê mavê helê van digeflî tola Beşam berdem karwanîna Arê Xudê zanî hekem Nisraniya milê xwe zanî bacû birgê dibê ro çûm malê û li kan ezman ka gotim kanê Nisraniya milê dayê Ez ê bêjim ne Nisraniya milê xwe zanî û qelenê deyka filît Qelenê şemê Weylo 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 Şmala miro Çalya şiro Are weylo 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 Ez ê naşa dera vêkaniya gulê mêrga bajo çivê tixêrî Lob kerek pira Arê mamê helê bandika gelî quram beriya bara babê ba xwe bide nebira Arê filîdê qidom sê gulên mamê helê birîndaro lo çav şera De heylo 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 mala mera çaya şera Are weyla weyla Are mre mre Xuday şimê band gafli dolam çend cara kote de şibê şab karwanya karwani gunana Zena bala xudî dimela Berda çemelo Lalmelo Gidilo Veli beled me şeşxana dese Muhammed vakı sare cebe lake de qoriş vay acan yekem dereme Duve roje secara baz bide serê banê qezrê tivengekî pavêje bêje ez im kilê her du çavê zerga xwe me. Sêwade Xwedê tu sê jina bînî me du tobeya çara wesiya temelo Lo elmilo Sala 52 gundê me nêzîkî 30 40 malî nebitir bû. Medrese hatin me berî hemû kesî medrese nediyan. Wext diyarê wisa bû. Mixtarekî kevin me hebû ser medresê weqa kir 52 medrese hate êsiyar heyva neh û deh. Em xir lê xir kirîn em derkeftîn 16 mirov. Talibî wextî pêlav şilingî da nebû me nebûn pêlav em pêxwaz bûn. Gundî bêxêr bû destê halemî teng bû alem întacê wanî kêm bû î feqîrî bû. Em sekin hatîn em kiriye du cî. Ciyek got bila saleke dî bêtê ciyek îsala bila bêtê. Heşta dewam kir 52 em heştî dî lên bo sala 53. Ez yek ji wan bûm ê 53 û xwedê nifûş me nebû. Rabû hingî. Wisa me çêkir û navê me daxil Gesingî şeş salî bû. 53 şeş salî bû. 52 pênc salî bû. Malêtan 47 a. Vêca li wextê saet û tiştê wan jî bêxêr bû. Midîrê medresa me digotê xelat cime hedo xelkê başîk û be'zan hebû hema hatê kî bi ew jinga xwe mala xwe îna nehêra talib lê xir kirin. Spêdextên ji medresê rat bû ji mal rat bûyn me ne ziyadî çîne medresê. Ma feraş hat ba pê me em lê kom dikirî em birîn. Yanî kes ji xwe nezanî saet çend e û pa dinya befr bû, dinya baran bû, dinya hemû kesî saet nebûn û pêxwasî bû hingî meelmî wextî got vêt pêlava bi van piçûka bikirin çina bi pêxwas çine medresê. Hingî pêlav xwe sû gêş nebûn. Yanî wextekî 52 mêj yanî eva wexta şêst heftî sala. El muhîm hingî dest kariya medresê kirin. Heşt talib 52 çûnî em heştê dî barkan bûyne neh el 53 em ê çûnî medresê me hêdî dîr medresa xwe dam kirî hingî melk medre melkê Iraqê bû melkê Feyselê ê duê hingî li wextî sînema cakê derkeftin meşklê wî ser ewê dadî şiklê wî ser kaxaza şebûn û medreseka cit û reb bû keskê ço medresê xişko qelemeka baş zanî. Yani ne wekî her nokar herf nîşê dikirin medreseka ya mezbûtî. Sal bo salê sala dî bûne du mealim bo me hatin. Û çend medrese zêde bûn xanîş çêkirin û her neqil mealimekî zêde hatin. Nawala dest kirme darê tanûrê reş xelandim loyê hoy mêvanolo. Lêlê yadê rebene çima mudelo Ez berda girelo lo alim lo gidilo Veli beled ve zergad go keyf aşk şinan ya Muhammed واقع خبر دامونی ve برد لمنا بلد به وسر بلا خدای و زیش کرمه محمد واقع و زین خوش ممت تامنه و زین افنوینگه خما مدی تقزگی شما جار قامش نوگه هاتیه در حوشه و باندگی ورلو لو الملو زرگاد گویا ده دینه ربنه چاوال شمنه که نوی تقسی و زابد مخص خانا قامش لوگی و ذکری. ماند گو وز ربنا خوده و زی برمکنجی قصه برنجی قاشه سرقل یولا من ربنا خوده و زی دریش کریم. تو نبیجه چهار دکتر آدنه دو دل ویالیم دو دل آلیه دنه. هفته پیش از دانه منه بگاوه هشه من ربنا خوده حبگی آدیه سری منه. و گاوه زیقینه که که بوده و دری منه چاوه خوبه گیری. منه گودی محمد واقع ساره جوادی خستقان سر دانا منه لو. لو علم لو. زرگادگو من لی میزان کو صباب و قصاص و نمرد میره منه. ور رشه خوره سکوزگی مقابلی چاوه منه. ویلی بله یاده دینه ربنه وگاوه خویسا منه کتنی و کور کاستی منه. از گازی بابا برای خو بکی مزه. بله بینه هجا پشتی ما پیک و گریان نکرد ناو گنده ایسیادا و مشنیزی سحکیری میجاوی گندی نشارین خلقا و جاره دبدی ماهی کنین لینا بجمع خاطر هوا و که همی جارا من و هوا جوان الدوره کادی گنده که دیترید خلق دهاتی دا. حتی وی دمید بن چاو دریا خود دابن. Gundê me navaçiya cihê bav û kalê me ew e warî hêviya Keko dapçîn gundê me gundê me navaçiya cihê bav û kalê me ew e warî hêviya.